Awˉ lawˉ peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Tachileik ceh caoˬ yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ pa laˇ chehˇ ve shaˍ lonˉ yehˬ k'a htaꞈ taˍ leh, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ laiˉ hk'oˆ lo teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve Tachileik ceh caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu tawˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 13, teˇ geh g'aw leh nyi ma gu a veuˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ. Nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ geh bon hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ leh nyi ma gu a veuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ a hkaw aˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ daꞈ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ chehˇ ve pon bon chiˇ mvuh ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Tachileik ceh caoˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw taˍ peuˬ. G'a k'oˆ tuˬ ve, g'a yaw tuˬ ve, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ pon kanˉ te laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo doˆ pun taˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ha leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ puiˉ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve meh htaꞈ peu leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve dawˇ law kuiˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve dawˇ law kuiˬ. Awˉ lawˉ peuˬ, liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'a g'aw ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh pehˬ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Gawˬ daꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ lehˬ, suhˆ tsuhˇ hk'aw lo, suhˆ tsuhˇ lonˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw ca juˇ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw kaꞈ gawˬ daꞈ jaˇ. Hk'e k'o, suhˆ tsuhˇ hk'aw lo ve ngaˇ ehˉ kuˬ hkawˇ kaꞈ na sha jaˇ. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ paˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'aw lo ve awˬ shaˉ meuˆ taˆ la ve kaꞈ gawˬ daꞈ jaˇ. Nyi ma sha tehꞈ dawˇ leh hkanˍ caˇ leh yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, peuˬ taˆ hk'aw lo laˇ lonˉ teˇ hkeh pawˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ g'uiˇ k'ai g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ ceˇ. Bon daꞈ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yaꞈ k'aw jaˇ lo ve suhˆ cehˬ hk'oˆ lo pawˆ taˆ-e leh gaˬ-e sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ g'a g'uiˇ hpaw-e chehˇ sheˍ ve yoˬ. Laˇ lonˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˇ g'uiˇ leh, yaꞈ k'aw jaˇ lo miˬ k'oˍ teˇ maˬ g'a mawˬ ve pa taw leh, miˬ k'oˍ hk'aw lo pawˆ ce piˇ-a ve yoˬ. Ponˬ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, miˬ k'oˍ hk'aw lo pawˆ ce piˇ-a ve yoˬ. Hk'e k'o, g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve laˇ lonˉ kaꞈ, miˬ k'oˍ hk'aw lo pawˆ ce ve pa taw maˇ mawˬ leh, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬ k'oˍ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw chi hpaˇ lehˬ, laꞈ haˉ awˬ baˬ hpawˇ lo k'awꞈ pawˆ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ pawˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve laˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ laˇ hpfuhˆ k'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ miˬ k'oˍ hk'aw lo k'awꞈ pawˆ ce ve yoˬ. Teˇ hkui k'o miˬ k'oˍ hk'oˆ lo pawˆ taˆ la, teˇ hkui k'o miˬ k'oˍ hk'aw k'awꞈ pawˆ loꞈ-e te chehˇ ve htaꞈ suhˆ cehˬ hk'oˆ lo chehˇ nyi-a ve yawˇ ve awˬ chawˇ g'a mawˬ leh, nyi ma maˇ zuhˬ-oˬ. Nawˬ suh gaˇ ve laˇ. Laˇ lonˉ cheꞈ leh suh gaˇ ve laˇ, miˬ k'oˍ hk'aw lo nawˬ hk'a yehˇ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Miˬ k'oˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ chawˇ lehˬ, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve awˬ chawˇ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Nawˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ le. Awˬ baˬ hpawˇ lo laˇ chehˇ taˍ ve lehˬ ngaˬ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ shiˍ ve chi awˬ hk'e, chaw miˬ k'o awˬ hk'aw lo kaꞈ vuiˬ lonˉ teˇ hkeh k'awꞈ cawˇ-ehˍ te leh chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ tehꞈ, awˬ chawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ lawn ehˉ chi ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, bvuhꞈ ve 19 naˬ beuˬ lonˉ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve pa taw leh, hk'aˬ hpawˇ nyi-a kaꞈ maˇ hpehꞈ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ le. Chi teˇ haˍ pa awˬ hk'aw lo k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ hk'aˬ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ-a laˇ ve pa taw leh, pon aˉ htaˇ 100 pa 300 hpaˇ chi teˇ hkui 600 hpaˇ-oˬ, teˇ hkuˇ chi teˇ haˍ pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ pawˆ taˆ la ve yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ hk'aw lo chehˇ k'ai ve laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw hk'a dehꞈ hoˆ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo hkawꞈ peˍ yaˇ daꞈ tehꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ baˬ lo te toˇ laˬ toˇ k'ai toˇ laˬ toˇ maˇ ve pa taw k'o, a naˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'a kawˆ ve yoˬ. A naˬ htaꞈ g'a faˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ aˉ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ chehˇ-a kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ le k'o k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ na lo ve a poˍ ehˉ hk'a shuˍ, awˬ hk'oˆ hpawˇ lo k'o hk'e laˇ shaw ve, awˬ hawˉ hpawˇ lo ceh tiˉ k'awꞈ chehˇ-a yoˬ k'oˆ kaꞈ, vuiˬ chehˇ-a ve chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ nyi a naˬ chi ve awˬ kaˍ lehˉ lo, haˍ ve awˬ kaˍ lehˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ taˍ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 3, ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve ponˬ kuiˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve ponˬ kuiˬ a shu le k'oˆ htaˇ, Yeˍraˍmiˆ 33 ehˉ 3 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ kuˬ ceˇ, yawˇ htaꞈ ca, yawˇ htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh, shehˉ taw teˇ taw hk'aw lo k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ chehˇ ve Koˇviˆ 19 a naˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ le k'oˆ ve awˬ taw chi ve shehˆ taw htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ yehˬ lehˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo ve haˍ kuiˬ yawˇ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui tawˆ k'ai ve 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 600 g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw hk'a peu-eˬ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 23 hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui k'ai chaw yaꞈ k'aw teˇ caˇ ma lo haꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 40 laˆ hk'e yawˇ hui cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ taˇ shiˍ leh k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ jehˇ loˍ mehˍ k'oˆ ve jehˇ g'a htaˇ, 16 naˍ liꞈ hk'e mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maw taˆ ve kaˇ lonˉ 30 kaˇ hk'e yawˇ hui awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh kaꞈ, iˉ kaˆ yiˍ taiˍ kiˍ 300 maˬ hk'e yawˇ hui awˬ pon loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ yehˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, liꞈ hkawˇ k'a leh ha lehˬ ha k'a g'a k'ai ve maˇ heˆ lawˬ. Haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ awˬ hk'aw lo nyi ma hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve, ngaˬ hui ma hkawˇ k'o အကောင်းဆုံး zaˆ kawehˆ le, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hpanˍ ve, nyi ma hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve 14 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Piˇ-haˍhiˆraˆ venˇ paˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ tehꞈ, hpfuhˆ k'awꞈ la tcuh ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇmiˬ yaꞈ leh awˬ hk'e cawˬ to chehˇ peuˬ. Heh puiˉ hk'aw lo ceh hkanˉ tiꞈ-a tuˬ yoˬ tehꞈ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi awˬ chi hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh k'ai tcuh ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tawˆ k'ai peuˬ tehꞈ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ g'a shiˍ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to maꞈ hk'aˇ gu ve yoˬ. Fuiˍ te taˍ ve yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ hkawꞈ ha maˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, leuˆ teh ve le fuiˍ teh ve, a yeˇ uiˍ leh awˬ lonˉ ma maˇ heˆ k'o kaꞈ maˇ yeˇ ve, leuˆ teh ve pa taw iˉ mvuhˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, hk'a dehꞈ caˍ chu a ve, chi hk'e taw taw ve iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ kaꞈ chi teˇ pawˆ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lehˬ yawˇ yuˬ yeˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh maꞈ bawˆ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 200 g'aˇ awˬ g'aˇ chi hk'e taw taw yuˬ veu leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ nawˉ paˇ lo g'aꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, Piˇ-haˍhiˇraˆ venˇ paˇ lo cawˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi lo deh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ g'a hpanˍ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, kawˆ lawˬ lawꞈ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ mvuhˇ hk'awˇ cawˇ-ehˍ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ moˍ aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, bawˆ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ maꞈ htaꞈ g'aˇ ve taꞈ lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve geh aˉ htaw teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve, hk'e k'o yawˇ hui ciˇ a ve iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, iˉ mvuhˇ hk'oˆ ciˇ a ve maꞈ bawˆ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yiˆ jaˇ-oˬ ve le, maꞈ bawˆ cheuˬ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, maꞈ bawˆ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kawˆ ve awˬ lawn k'oˆ ve kaꞈ, chaw htaꞈ dawˆ pehˍ htaˇ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˍ daꞈ-a k'oˆ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ maˇ ca hawꞈ daꞈ-oˬ. Yaˇ ehˉ ve awˬ g'aˇ leh chaw mawˇ ve awˬ g'aˇ hk'e hpehꞈ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, g'uˇ suhˍ lo g'uiˇ hpaw-e ve teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ geh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hui maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve pa taw leh g'uiˇ a yoˬ k'oˆ htaˇ, g'uiˇ g'a tuˬ awˬ pon g'uˇ suhˍ lo a ma tawˍ taˍ le. Nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ tawˍ taˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi iˉ kaˆ lawehˇ tuˆ-e yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chi ma ma hpehꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ ciˇ tuˆ-e yoˬ k'oˆ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ mawˬ leh yawˇ ve maꞈ moˍ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ leh awˬ leh meuˇ a ma te le k'oˆ k'o, ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ lawn chi htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ kuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍraˍmiˆ 33 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ a ve kaꞈ hawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ, ngaˬ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ce. Hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ hk'e te yaw hk'awꞈ piˇ taˉ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. Moˉseˍ nawˬ hk'e nawˬ geh lo cawˬ taˍ ve juˇ fuiˍ taˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo cheˇ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo cheˇ peuˬ a ve pa taw leh, iˉ kaˆ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, guˉ yeꞈ loꞈ ve hk'e leh iˉ kaˆ chaw teˇ paˉ awˬ loꞈ k'ai ve yoˬ. Iˉ kaˆ chaw hk'e laꞈ sha laꞈ mehˍ loꞈ k'ai ve pa taw leh, haˉ pui g'oꞈ pa hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e anˇ lawˬ lawˬ ve hehnˇ jaˇ ve mvuhˇ haw lonˉ aꞈ cuˇ leh, iˉ kaˆ haꞈ meuˆ baˬ piˇ leh teˇ hkui hehnˇ jaˇ ve mvuhˇ haw lonˉ chi awˬ hk'e tawˍ taˍ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, goˉ lehꞈ ve miˬguiˬ htaꞈ g'a juˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh awˬ hk'e, moˬ hkuiˉ daw awˬ yanˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi htaꞈ hpanˍ peuˬ htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo maˇ k'awꞈ k'ai leh awˬ hk'e, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ tawˍ taˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Moˬ yehˬ hkuiˉ daw oˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw paˉ k'o awˬ g'euˆ cawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw hui paˉ lo k'o hk'e awˬ g'euˆ maˇ cawˬ laˇ hoꞈ leh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha kuˬ ve pa taw leh, chi ve haˍ kuiˬ chi teˇ maˬ le. Haˍ kuiˬ htaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ lo G'uiˬsha kuˬ caˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha yaw hk'awꞈ piˇ ve pa taw, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ ponˬ k'ai taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ loˍ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, hk'awꞈ nawˉ lo htaˍ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh awˬ hk'e htaˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ, caˇ ve dawˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ law loˍ ve htaꞈ a shu hk'aw yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ kuiˬ lonˉ a shu hk'aw te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ teˇ maˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve haˍ kuiˬ, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, neˇ geh ve, neˇ geh ve chi htaꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ naˆ yaweh cuˇ leh kaꞈ te maˇ g'a. Chaw yaˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh kaꞈ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo maˇ laˬ maˇ hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ca maˇ hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ponˬ laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yuˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ la chehˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo puiˉ ve cheuˬ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh ca cuˇ peuˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ peuˬ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve naˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ na g'a laˇ maˇ na g'a. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ ve chaw, hkui hteh ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw, chi hk'e taw taw ve haˍ kuiˬ lonˉ a naˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ponˬ laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ponˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ naˬ buiˬ lonˉ a naˬ lonˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 17 ka naˆ 24 leh 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ haˍ kuiˬ kaꞈ chi teˇ taw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ awˬ pon a mvuhˇ keu piˇ tuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ kaꞈ haˍ kuiˬ, hpu shi mawˇ jeˬ haˍ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh ca keu piˇ-oˆ tehꞈ maˇ k'oˆ taˇ. Maꞈhtehˍ 17 ka naˆ 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ po lo k'ai leh biˉ teˇ maˬ htaꞈ ca baˬ keu-oˬ. Awˉ lawˉ g'a ve ngaˇ htaꞈ yuˬ leh mawꞈ k'aw ngaˇ nyi hpu teˇ htehꞈ nawˬ mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ awˬ pon kaꞈ ca keu piˇ-a tehꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, hpu shi mawˇ jeˬ ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ hk'aˇ ca laˇ maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co yaˇ k'awꞈ lo k'awꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co yaˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ awˬ pon a mvuhˇ keu tuˬ hpu taˇ haˍ la ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tiˉ te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon bon kanˉ shiˉ kanˉ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpu taˇ shiˉ taˇ awˬ pon kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu peˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ chi ve teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu peˍ awˬ co yaˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ co yaˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Ga piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ taw shehˆ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ lonˉ chi aꞈ ma le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ chehˇ ve hk'e, Covid 19 ve a naˍ lonˉ yoˬ. Hk'e k'o, a naˍ lonˉ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ tehˆ a nyi gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ gaˇ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˬ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ, awˬ ceˬ kaꞈ maˇ te gaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ aꞈ nyi bawˬ jaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ chehˇ ve Covid 19 a naˍ chi awˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ haꞈ maˇ g'a le. Yawˇ aꞈ nyi bawˬ jaˇ, ponˬ gaˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o hk'e, suh coˬ maˇ daꞈ ve paˉ lo shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu kaꞈ peuˬ maˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ lonˉ hk'oˆ te leh hpu hk'aˬ ma ca peuˬ le le a naˍ chi pa taw, naˬ ve chaw, naˬ ve g'a hkanˍ ve aꞈ chaw k'oˆ ve kaꞈ, a naˍ lonˉ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh nyi ma kaꞈ nyiˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Maˇ naˬ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a gu faˍ ve aꞈ pa taw leh, gu faˍ ve k'oˆ ve kaꞈ nyi ma kuiˬ jaˇ. Bon te hkehˉ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, bon te hkehˉ te gaˇ pa taw a naˍ chi aꞈ nyi bawˬ ve yoˬ. Bon te hkehˉ te maˇ g'a. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a geh hpoˆ mui taˍ leh, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh bon hkawˇ tiˉ g'a na jaw ve g'a maˍ jaw ve aꞈ pa taw, teˇ geh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh awˬ hk'e bon hkawˇ na gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a naˍ chi ve aꞈ pa taw ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ te maˇ g'a. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ a naˍ lonˉ chi g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh g'a hpuˇ chehˇ ve le. Teˇ paˉ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, teˇ paˉ lo a naˍ ve kanˇ coˇ awˬ bon haꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ chaweh Saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ geh lo g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu ve ceˇ caˬ awˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, laiˉ hk'oˆ awˬ lo awˬ laiˉ hk'oˆ lo maˍ ve maˇ heˆ k'o, ceˇ caˬ awˬ yanˇ g'aꞈ bon yehˬ laˬ maˇ gaˬ ve pa taw leh saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ tiˍ laiˉ hk'oˆ lo bon maˍ keu a laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ geh le le lo ve bon hkawˇ htaꞈ na ve yoˬ. K'awꞈ shawˍ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a naˍ chi hpehꞈ a laˇ ve pa taw leh daꞈ ve awˬ bon paˇ lo k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ chaweh laiˉ htaiˍ laiˉ g'aˇ geh lo g'a kaˇ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw, maˇ haꞈ ve chaw k'oˆ ve kaꞈ fuiˍ pehˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ shuˍ ve yoˬ meh. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, awˇ haˍ pa te leh chi teˇ hkui hiˉ haˍ pa hk'a gaˬ bon teˇ pawˆ kaꞈ maˇ lawˬ ve ceˇ caˬ awˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ta chi leh nehˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui nehˬ အတွင်းရေးမှူး awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ paˉ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e bon lawˬ bon maˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ paˉ leh bon hk'aw bon maˍ keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma gu leh bon hkawˇ na ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ a shu te gaˇ ve hk'e le te ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, a naˍ chi htaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw maˇ haꞈ ve chaw htaꞈ fuiˍ pehˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ haꞈ ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ leuˉ leh yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ maˇ maˇ k'awꞈ uiˍ la k'awꞈ mvuh la ve yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ la ve yoˬ. Hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ ca la ve yoˬ. Koˍviˆ 19 a naˍ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve pa taw leh G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ coꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ tcuh gaˇ ve yaꞈ k'aw tehꞈ, daꞈ ve hpawˇ lo chi hk'e te shawˍ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ta chi le ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a naˍ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ leh, hpfuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ co yaˇ hk'aw lo awˬ leh meuˇ na nyi hkawˇ nyiˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ a naˍ chi ve htaꞈ ponˬ gaˇ ve le? Koˍviˆ 19 a naˍ chi htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw ponˬ gaˇ ve le? A naˍ lonˉ chi chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˉ k'ai tcuh gaˇ jaˇ, ponˬ k'ai tcuh gaˇ jaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, naˆ tsuhˇ naˆ yehˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo te chehˇ a ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ maˇ hpehˇ k'ai a gaˇ ve, maˇ sho tcuh gaˇ ve pa taw, a naˍ chi ponˬ e tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo gaˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a naˍ chi g'a hpfuhˇ a ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ chi Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ hawˬ chehˇ ve, awˬ to awˬ pon kaꞈ, nyi ma awˬ pon kaꞈ, co ha awˬ pon kaꞈ ponˬ gaˇ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, yaꞈ nyi uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ na chehˇ ve, daꞈ chehˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Koˍviˆ 19 a naˍ htaꞈ ponˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve chi uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ tcuh gaˇ ve pa taw yoˬ. Nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve pa taw leh, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ haꞈ tuˉ k'o, ponˬ k'ai-oˬ le ponˬ peuˬ. K'awꞈ ponˬ peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ leuˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon pa taw ngaˬ hui a naˍ ponˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ chehˇ ve chi G'uiˬsha ve bon pa taw yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ keu tuˬ leh, na nyi hkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ a naˍ chi a shu hk'a yawˇ coˇ caˇ leh ponˬ g'a-oˬ laˇ, te g'a-oˬ laˇ, faˍ g'a-oˬ laˇ. Na nyi hkawˇ chi ve teˇ maˬ ngaˬ awˬ to g'a yaw hk'awꞈ ve hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ceh tiˉ coˇ caˇ leh maˇ g'a taˍ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ hehnˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ taˍ ve pa taw leh a naˍ maˇ loꞈ la k'oˆ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui a maˇ hkanˍ chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ naˍ la gawˬ la puiˉ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpfuhˆ maˇ haˆ leh nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ shawehˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, aˬ puˍ teˇ g'aˇ geh lo iˉ mvuhˇ teˇ hkeh leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh aˬ puˍ chi yawˇ geh lo cawˬ ve iˉ mvuhˇ chi mehˉ k'ai sheˍ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'ai k'oˆ k'oˆ le k'oˆ k'o, a hpu chi bon a daꞈ tehꞈ yoˬ. Iˉ mvuhˇ teˇ hkeh cawˬ ve kaꞈ k'awꞈ mehˉ k'ai sheˍ piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw maw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hpu ve iˉ mvuhˇ chi awˬ hk'e, iˉ mvuhˇ awˬ suhˉ teˇ hkeh k'awꞈ shiˍ veu laˇ leh awˬ hk'e, aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ keu chaw chi a, a hpu mehˉ bon daꞈ caꞈ iˉ mvuhˇ kaꞈ nyiˇ hkeh k'awꞈ cawˬ lawˬ k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e a hpu chi kaꞈ iˉ mvuhˇ chi awˬ baˬ lo laˬ ve suhˉ ve pa taw leh yawˇ ve yaˇ paˍ iˉ mvuhˇ meuˇ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpehˇ hawˉ tcuh ve yoˬ. K'awꞈ caw tcuh ve yoˬ. Teˇ pawˆ iˉ mvuhˇ hk'oˆ lo k'awꞈ ce ve pa taw yaˇ paˍ chi hkui sheh k'awꞈ hteh sheˍ-oˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ daꞈ le, a hpu tehꞈ bon a daꞈ, yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ hkui sheh hteh awˬ yaˇ ma k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ lonˉ hk'oˆ lo maꞈ yaˇ ca g'awˆ la ve yoˬ ceˇ. Maꞈ yaˇ ca g'awˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a hpu ve yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ leh, oˇ nawˬ yaˇ chi maꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve a shaꞈ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkui sheh maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh maꞈ yaˇ te maˇ hpehꞈ. Chi ve teˇ yanˇ chaw haˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'e bon daꞈ caꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ shaˍ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ htaiˍ cawˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a shuˍ tawˍ ehˍ tiˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ g'a le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a k'oˆ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ pon haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ. Bon maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ. A naˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ-a veuˬ. Nyi ma yeˬ chaweh taˍ veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ cuˇ-a veuˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ shu daꞈ htaˇ leh awˬ hk'e, uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo gaˬ htaˇ leh awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ biˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma gu leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ-a veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui geh lo tawˆ la tuˬ awˬ pon teˇ geh cuˇ caˇ veuˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve yoˬ. Na laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ chaweh naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon la veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh nyi a shaˉ ga laˇ puiˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ haˍ ve sha ve awˬ kaˍ lehˉ lo ponˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve pon bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ leh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ k'ai yaꞈ laˬ yaꞈ caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ ve, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ g'aˇ e kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ lawˬ gaˇ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ta chi leˇ ceˇ caoˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ ve yehˬ k'a, awˬ hawˉ lo ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma pu cawˇ committee yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a naˍ lonˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ chi te paˍ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ta chi leˇ ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ g'a chehˇ ve pon kaꞈ, bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chi chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ bon naꞈ piˇ. Nawˬ ve kanˉ nawˬ ve awˬ meꞈ hpawˇ maˇ chaweh hteˇ tawˆ ba tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon shinˉ naꞈ piˇ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh kaꞈ, ceˇ caoˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ leh mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ ca ve kanˉ, taˇ kaꞈ te ve kanˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ shu geh lo awˬ ceˬ te ve kanˉ, laiˉ ceuˬ laiˉ htaiˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve kanˉ hk'a biˇ nawˬ ceˇ caˬ awˬ yanˇ htaꞈ piˇ chehˇ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve hk'e, nawˬ htaꞈ peu ve, nawˬ htaꞈ cuˇ ve, nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw leh, ca caˇ g'aꞈ dawˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ bon naꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ duˬ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Venˇ lonˉ to lonˉ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, bon ve 19 a naˍ chi htaꞈ kaꞈ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ taˍ piˇ sheˍ, nawˬ ponˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ faˍ leh chehˇ puiˉ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na chehˇ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a ponˬ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui a naˍ htaꞈ ponˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ lehˬ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ daꞈ kuiˬ jaˇ kuiˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw ponˬ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ bon hkawˇ yeˬ la uiˍ la tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, taꞈ chi le ceˇ cawˬ yehˬ k'a uiˍ yaˇ i yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ponˬ taˉ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ shaˉ bon naꞈ piˇ taˉ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Laiˉ htaiˍ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ hk'a laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le teˇ g'aˇ le le kanˉ hk'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ bon naꞈ piˇ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ ve leh ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ vaˇ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve meh htaꞈ peu leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ tuˬ laˇ tuˬ caˇ maˇ jaˇ, miˬguiˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ, hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ awˬ pon g'a nuˇ jaˇ. Ngaˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ, naˆ hoꞈ jaˇ ngaˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ceh te